Bon bini na un otro edishon di Energia e News. Awe ta 9 di mart 2025. Mi nòmber ta Joe Coffee, deseando tur nos televidente di Energia e News i nos radio eskuchesnan di Bos di Boneiru un felis anochi, alabes un bon siman. Ta un plaser pa mi t'ei i pa trese e notisianan pa bosnan. Nos ta pasa mesora pa e titularnan di awe. Turista di 66 aña a fayesé despues di problema durante snorkel na Lac Bay. Arte di Palabra ta buska skritornan hóben pa bria riba senario. Dòkter René Rosalia ku un charla krítiko ku lo desmaskará e krueldat di statüt na Boneiru. FKPD ta selebrá aña di kambio ku digitalisashon ku ECD DigiCare. Djadumingu 8 di mart, alrededor di 5 or di atardi, Meldkamber Sentral a risibí un notifikashon tokante dos persona ku tabata snorkel den laman pafó di Lac Bay i a drenta den problema. Segun informashon preliminar, koriente fuerte a hala dos persona mas afó den laman, loke a hasi ku nan no por a regresá kosta riba nan mes forsa. Pa motibu di e situashon a pidi asistensia di helikòpter di Wardakosta i tambe personal di ambulans pa yuda saka e personanan for di awa i duna nan asistensia médiko. Ku yudansa di personanan ku tabata presente na e lugá, a logra saka e víktimanan for di laman. Mesora a kuminsá ku reanimashon di un di nan. Sinembargo, apesar di tur esfuerso di esnan presente i di servisionan di emergensia, e reanimashon no a logra salba su bida. E víktima, un hòmber turista ku inisialnan PJM di 66 aña di edat, a fayesé na e sitio. Personal di ambulans a kontrolá e otro personanan ku tabata presente envolví den e insidente. El a resultá sin herida serio i no tabatin mester di tratamentu médiko. Departamento di Opsporing di KPCN a kuminsá un investigashon pa determiná tur e sirkunstansianan rondó di e insidente. Durante wikènt, polis a lansa un yamada pa yudansa di komunidat den búskeda pa hóben di 14 aña, Alshendrik Bernabela, ku a wòrdu mirá pa último bia riba djabièrnè 6 di mart. Mas despues, Kuerpo Polisial Hulandes Karibense a informá ku e búskeda a keda kanselá pasobra Alshendrik Bernabela a wòrdu hañá sano i salvo. Un hòmber di nashonalidat hulandes ku a pèrdè den mondi di Bolivia na Boneiru djabièrnè anochi a ser reskatá despues di un operashon di búskeda ku yudansa di un helikòpter di Wardakosta. Sentro di Operashonnan Marítimo di Wardakosta a risibí un yamada di emergensia for di Kuerpo Polisial Hulanda Karibense. Segun e informashon, e hòmber a tuma kontakto ku polis despues ku el a pèrdè kaminda ora e tabata kana den e área di mondi. Afortunadamente, e hòmber tabata tin su telefon kargá huntu kuné, loke a permití yama pa informá polis tokante su situashon. El a indiká ku su awa pa bebe a kaba i ku e tabata sinti su mes hopi nervioso den e mondi skur i denso yen di palu. Despues di risibí e mensahe, Wardakosta a manda un helikòpter na Boneiru pa asistí den e operashon di búskeda. Polis tabata presente den e área tambe. Durante e operashon, e hòmber a ser lokalisá rápidamente ku yudansa di e helikòpter. Despues di ser hañá, a transport'é pa aeropuerto kaminda el a keda entregá na polis. No a reportá ningun herida grave. Kompetensia di Arte di Palabra ta duna un impulso nobo na komperashonnan kultural entre nos islanan. E aña aki e enfoke ta riba stimulá hóbennan pa skibi poemanan i kuentanan original na papiamentu. Pa Boneiru, e preselekshon lo tuma lugá dia 28 di mart, kaminda lo skohe e mihó talentonan pa e final di ABC na Aruba. Arte di Palabra ta un kompetensia bou di hóbennan kaminda ku nos ta stimulá idioma papiamentu. E hóbennan ta haña oportunidat di skibi nan obra i partisipá. Nan por skibi nan poesia òf kuenta. Entonces asina nan ke partisipá den e kompetensia Arte di Palabra. E aña aki nos ta pone e enfoke riba skibi bo mesun obra. Pasobra nos a ripará ku hóbennan tin un tiki problema ku esaki, anto nos ke pone e énfasis riba esaki e aña aki kaminda ku e hóbennan tin e oportunidat òf nos ta enkurashá e hóbennan mas pa nan skibi nan mesun obra pa asina ke partisipá den e kompetensia. Naturalmente na momento ku e hóbennan inskribí nos tin diferente tayernan ku nos ta duna durante di e temporada, anto na momento ku nos pasa pa e parti di final di e ABC, pasobra nos ta hasi e promé na Boneiru e preselekshon, na momento ku nos. nos tin esaki nos ta nos tin e finalistanan, nos ta pasa pa e parti di ABC, einan e guia ta bira extra, mirando ku tin bo tin ku prepará pa e kompetensia final di kaminda bo ta bai enkontrá Kòrsou i Aruba, pues einan e guia di nos komo organisashon Fundashon Arte di Palabra ta bai bira un tiki mas extra kaminda ku nos ta bai guia e hóbennan aki, prepará nan pa nan por presentá i duna un bon presentashon representando Boneiru. Tin mes na momento ku e hóbennan inskribí nan ta bai haña un Formulario ku tin tur e reglanan ku nan tin ku tene nan mes nan dje, mas o menos dos pa tres minuut bo obra mester ta. Mi ta enkurashá tur hopi naturalmente pa partisipá den e kompetensia Arte di Palabra. E ta un kompetensia kaminda ku bo ta duna e realse na idioma papiamentu, anto esei pa nos ta hopi importante pa e idioma papiamentu keda bibu bou di nos hobennan, anto fe ora keda bibu bou di nos hobennan signifiká ku E ta bai keda bibu pa semper. Arte di Palabra ta tuma lugá dia 28 di mart próksimo, kaminda ku bosnan por bin wak nos hóbennan na Yòmmener 5 or di atardi. Einan nos ta bai saka e finalistanan pa kompetensia final di ABC ku lo tuma lugá dia 30 di mei próksimo. E aña aki nos tin e honor di bishitá nos isla ruman Aruba, kaminda ku einanan e tres islanan ku ta uni den e idioma papiamentu aki ta bai topa otro. Aña aki nos tin e honor di tin e organisashon Stinapa, kual ta un organisashon ku ta enkargá ku naturalesa di Boneiru. Anto e aña aki nan a join nos bo por bisa pa e kompetensia aki ku un premo un premio adishonal, mirando ku Stinapa ta selebrando su 40 aniversario. Anto bra nan a join nos pa asina aki huntu nos selebrá e 40 aña anto tambe pone énfasis riba naturalesa. Anto e aña aki nos tin e premio adishonal. Kaminda ku un bes aki nos koleganan di Stinapa ta bini duna mas splikashon pa un hoben ku tin un obra di ku e tema tokante naturalesa lo bai tin un premio masha masha great pa esaki. Stinapa ta selebrá su 40 aniversario i a skohe pa kolaborá ku Arte di Palabra pa duna bèk na komunidat. E inisiativa ta enkurashá hóbennan pa skibi obranan tokante naturalesa i gana premio spesial. Ex partisipante Ovier Maduro ta bisa ku supstansialmente e kompetensia ta mehorá bo papiamentu. E aña aki Stinapa ta hasi 40 aña di aniversario, anto nos ker hasi algu bek pa e pueblo di Boneiru eigenlijk. Anto nos a disidí di join huntu ku Arte di Palabra, dus kada luna den e aña aki nos ta purba di hasi algu huntu ku e públiko, huntu ku e hendenan boneriano, dus di nos di Boneiru mes. Anto e aña aki ta Arte di Palabra. Dus pa e hóben ku skibi algu ku tin ta maken ku naturalesa, e ta kai den e chèns pa gana un di e premionan èkstra ku Stinapa ta duna pa esaki. Arte di Palabra ta algu master mes, ami a partisipá hopi aña hopi aña patras, sí, hopi aña pasá, ma i di pèrdè mi di gana tambe, ganamentu souiso ta dushi, pero bo ta haña hopi eksperensia tambe, dus bo ta siña konosé otro hende, bo tin chèns di bai afó. Konosé otro kultura, otro manera di hasié, enkurashá pa bo papia e papiamentu mas mihó tambe, anto e ta un eksperensia master. Kiko ta keda? Ya, pa kada ken ta diferente, kada ken su trayektoria diferente, pero por ehèmpel ami a sali di Arte di Palabra, mas i mas kos aserka tambe, m'a hasi spoken word, m'a tuna workshop awor aki tambe di spoken word, dus El a kuminsá na un kaminda chikitu, skibiendo dos tres frase, en de ora ki tambe mi ta dunando workshop tin ora tambe. Des e ta e ta algu amplio na mori papia. Si bo ke papia mas mihó, e ta souiso un bon kaminda pa kuminsá. Na poesia bo tin kuento original, bo por skibi òf bo por papia di algu ku otro hende a skibi tambe. Djis imaginá bo kon kon papiamentu ta asina chikitu, des no tin hopi kaminda ta papia, anto nos mes por hasié grandi dor di presentá kosnan bunita pa nos mes hendenan. ZW Groep den kolaborashon ku Restaurant Kumagno a organisá un evento kulunario titulá Dinner in the Dark. Un eksperensia di sena den skuridat ku ta rekoudá fondo pa personanan ku limitashon di bista. Aki tabata nos promé biaha ku nos tin Dinner in the Darkness. Anto ya nos ta hopi kontento ku e resultado paso nos ta tin diferente tipo di hende. Nos tin turista, nos tin hende lokal. Anto pa nos esei ta importante pasobra por ta hay un mix. Anto nos ta eksperensiá kada un un grupo diferente. Tur hende bai contento. Nos a keda contento tambe. E ta algo otro. Niun hende na Boneiru a yega e hasi esaki prome, anto e tabata bon. E tabata hopi, hopi, hopi bon. Den final nos a tin e turistanan ku a bai duna complimento, e hendenan lokal tambe. Ke menos a sinti kosnan manera mester ta. Nos ta bai hasié tur luna, un un bia pa luna kuminsando aprel. Ainda nos si nos no tin fecha pero e lo ta bai wòrdu anunsiá riba nos socials. Anto mi ke yama danki na tur nos sponsor, Firgos, Carlos Beach Bar, Fresh Supplier, Tulip Spa, Baru Cafe. Nan tur a yuda nos hopi ku evento aki anto nos ta hopi contento. Guys, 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 question. Are you having a good time? Yes, John. All right, because we we have a television crew filming. He's on night mode, I guess. Oh, wow. And you wanted to hear a little bit of what you are experiencing at the moment. Bliss. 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 Delicious. Severe anxiety. Adam. Keep on sipping on that wine, man. Keep on sipping on that wine. Adam, just come down. I Cut know. that part. You guys Cut keep saying that. I'm coming. I'm gonna give you a hug. You'll This feel is much just better. a, it's a very unique experience that I am not used to Well, yeah. experiencing. that. It's very interesting trying to guess I'm enjoying it. the flavors. The meat is very the meat seems easy to guess. Sweet and sour, onion, bell pepper. Thank you, chef. Yeah. The textures are really. I have to eat with my hands I'm eating because with I my want to get the right. You have bite. to. You have Oh, I to. haven't touched Yeah, my silverware. Neither have I. Neither have I. It's so cool to All right. touch. Want to know what I'm eating, I, but I can't see it, so I have to. We'll discuss it at the end. Yeah. John, is it Andres cooking back there? Yes, of course. Andres. He's, killing it. He's killing it. Oh, it's so good. It is so He's good. leaving me. I know. M'a komprendé ku CB Group a yega di hasié pero un tiki mas privá na kas ku ku nan klientenan anto mané komersial e ta promé biaha. Ke a probechá pa invitá pueblo di Boneiru tambe turista pa bin eksperensiá loke nos ta hasi kinan na Komainu òf di nos kuminda pero mi ta kere ta hopi importante tambe eksperensia ku bo ta bai biba ku e personal ku ta traha ku nos, kon nan ta hasi pa sirbi bo den oskuridat, esei ta ta keda algu great ku no tur hende por hasié, ku hopi hende ta mira manera esei manera un desbentaha, pero e koke ta eigentlik ta un un plus, un bentaha ku nan tin riba tur nos. Anto esei ta algu ku mi ta konsehá tur hende di mi wak, pasobra lo ta bai e ta un eksperensia bunita, bo ta bai ku algu, bo ta siña algu, Anto bo ta kuminsá mira kosnan fo'i otro otro punto di bista. Konosido antropólogo i dosente, Dòkter René Rosalia ta na Boneiru pa presentá un análisis profundo riba e realidat tras di shete dékada di Statüt. Den e charla aki, basá riba su buki mas resien, Rosalia lo splika e trikinan legal ku Hulanda a usa pa mantené e lasonan kolonial den Karibe. Awenochi lo tin un charla riba Statuut. Nos ta di ami mes, mi persona y e persona cu ta bay haci e charla cu ta Doctor Meester Doctor Rene Rosalia. Nos ta di Movemento Causa Prome cu ta un movemento social politico cu e meta cu tin e meta pa logra decolonisacion di mente di pueblo. Como cu nos nos ta bay ya caba Bo bisa kuater, kasi kuater siglo di kolonialismo i e arma mas esensial di kolonialismo ta pa kita bo memoria anto rei kolonisá bo mente. Anto nos pue nos ta sali di e punto di bista ku un pueblo mester ta konsiente pa e sa kon e mes por rigi su futuro paso tur pueblo tin derechi riba e outodeterminashon. Ok, den e kuadro di nos meta nos tin un Akademia Popular Eros Hope ku ta organisá siklonan, charla, panel etc. Ku e meta, mesun meta di dekolonisá e mente. Anto e akademia ta publiká tambe nos bukinan, dus bukinan ku tambe ta parti pa yuda bi hasi hende konsiente. Anto nos a publiká Diferente buki, Fundeshi di Kambio, Emansipashon, Patriotismo i e buki di mas resien ku nos akademia a publiká ta esun di 70 aña Statut, shete aña di engaño, hipokresia i kolonialismo krioyo. Anto riba e buki aki Meester Dòkter René Rosalia ku ta un antropólogo, e ta dosente, antropólogo, el a studia historia i kultura di Kòrsou, pero tambe el a wak konekshon entre sierto partinan di nos kultura ku otro islanan den Karibe i Latinoamérika. E ta tambe e diseñadó i el a lanta e Kas di Kultura, anto e ta promé direktor tambe di Kas di Kultura di Kòrsou, ku lamentablemente awe no ta eksistí mas. E charla ta titulá 70 aña Statüt, shete dékada di engaño, hipokresia i kolonianismo krioyo. Antropólogo Dòkter René Rosalia lo analisá kon e statüt a wòrdu usá pa mantené un sistema kolonial ku kara di outonomia. I lo papia tambe riba e situashon di e islanan bes i e lei wòl bes. E meta di e enkuentro ta pa stimulá dekolonisashon di mente i outodeterminashon. René, Rosalia ta bai duna un charla awe tokante loke ku el a pone den e buki. Anto e ta, ya, bai papia. E ta bay splica e, vamos bisa, e historia di kolonialismo hulandes. E ta bay expone e crueldad di kolonialismo hulandes. Anto banda di esey e ta di mes e lo splica e articulonan di statuut. Anto e triki ku Hulanda a usa pa pusha e statuut, anto hasi komo si fuera ku nos no ta kolonia, na modo di papia, ku nos ta riba nos mes, nos tin nos mes gobernashon, etcetera. I te dia djawe bo ta haña paisnan ku ta pensa ku nos islanan no ta kolonia. Eri, esey ta bay splica, di mes e lo splica algun articulo di statuut y e lo papia tambe di e situacion di bes, men Boneiru, Statia y Saba. E lo bay den esey tambe splicando e manera con a hinca E islanan, e tres islanan aki den Konstitushon Hulandes, anto krea e lei Wolbes, anto elaborá riba esei pa wak kon kruel kolonialismo por ta. Den un ambiente di selebrashon i gratitut, Fundashon FKPD a tene su New Year's Borrel pa repasá e logronan grandi di aña 2025. Direktor Edilsa Gulu a resaltá e momento históriko kaminda e fundashon a laga papel i pèn un banda pa implementá sistema digital ECD DigiCare. E parti ku ta un parti ku awe mi ta sinti mi hopi felis. Anto esei ta e ECD Vier it. Hendenan ku tin mi riba WhatsApp lo a mira kaba ku djaluna mi a buta algun post kaminda mi a tira speech pa mi key usersnan. Paso djaluna ocho or kuarto pasai ocho di meinta algu a bai den historia pa FKPD. So mi ta kere pa Zorg en Welzijn Groep Calor di Hogar mesun kos. Historia grandi, anto dikon? Un bon bini na tur representante di Ministerio di VWS i tambe un bon bini na e trahadornan ku a yuda nos ku e parti di VWS i tambe un bon bini na mi stakeholdersnan ku ta Zorg en Welzijn Groep Calor di Hogar. Anto ya, ata nos para akinan awe tardi. Un atardi kaminda mi ke djis tuma un momentu pa bai bèk den aña 2025. Kiko e aña ei a nifiká pa FKPD? Mi tin ku bisa bosan, el a nifiká hopi. Nos a kuminsá e aña 2025 ku un baimentu di Hulanda den friu kaminda nos mester a bai sera konosí ku algun programa di digitalisashon. Despues nos a sigui ku e opening di e Cruyff Court aki ku tambe a tuma lugá na febrüari 2025. Mi ta para awor aki bou di un Cruyff Court kaminda tabata tin hopi trabou pa por a yega dje leu aki ku e Cruyff Court kaminda nos ta para aki. Anto ta p'esei Awe ta un momento bunita pa nos por hasi e selebrashon bou di e special Cruyff Court aki. Kaminda m'a bringa enormemente p'e ta un Cruyff Court pa nos klientenan, pa nos grandinan kaminda e ta overdekt. Paso primeramente ora m'a sinta na mesa, nan a bisa mi, Dilsa, nos un tin sèn pa overdekte Cruyff Court. Mi di ku na wè min kier nada. E digitalisashon na FKPD no ta un solo un kambio di sistema, sino un esfuerso pa elevá e standaard di kuido na Boneiru. E sistema nobo ECD DigiCare a keda implementá den kolaborashon ku ZW Groep i Calor di Hogar. Misschien is het nog goed om even terug te blikken naar de situatie dat uh, jullie nog werkten met papieren op de bureaus, in de kasten. Dat je op zoek was naar informatie en dat is nu voorbij. Um, en het is ook wel goed om even te vermelden, Edilse, dat jij een van de aanjagers bent geweest ja. hè, om digitaal te gaan werken. Want jij bent uh, al jaren geleden, heb jij gezien dat om de zorg beter te maken, uh, het ook nodig is dat je een digitaal fundament hebt. En jij bent als een van de eerste hier ook mensen bij elkaar gaan brengen om ook de papieren werkwijze al op elkaar af te stemmen. Als eerste stap naar het kunnen digitaliseren. Um, dus daarmee heb je eigenlijk de basis gelegd van het traject wat daarna op gang is gekomen. En we met z'n allen, nou ja, nu hebben afgerond. Uh, ongeveer een jaar geleden, uh, dat waren we met z'n allen in ja, Nederland. Hè, koud, muts op, sneeuw bijna, of helemaal zelfs. Um, gingen we onder andere langs, uh, langs Vierit, maar ook nog langs, langs, een andere, langs een aantal andere leveranciers. En wat wel een leuke anekdote is, is dat Edilse, die was natuurlijk ook daarbij. Um, en die had het op een gegeven moment al snel gezien. Dus die vroegen mij, ja Berno, weet je, we kunnen nou nog wel bij die andere partij gaan kijken, maar ik weet het wel. Kun je mij niet even bij de Bijenkorf afzetten, want dan kan ik tenminste lekker gaan shoppen. nou, dat hebben we niet gedaan. Hè, maar uiteindelijk heeft die trip wel geleid tot het feit dat Tenzinger uh, uh, met hun oplossing door jullie is gekozen. En niet alleen door jullie, maar zoals vanavond al aangehaald, ook samen met een aantal andere zorginstellingen, uh, de ZW-groep, Calor di Hogar, Auxiliary Home en SCHCF op, op Statia. En wat ik helemaal mooi vind is dat jullie niet alleen die keuze samen hebben gemaakt, maar vervolgens ook samen uh, de implementatie zijn gaan doen. En dat heb ik ook wel gezien als een ja, enorm waardevol uh, ding wat jullie uh, gedaan hebben, omdat jullie daarmee ook de basis hebben gelegd voor ja, uniformering van werken in de zorg. He, jullie werken nu met dezelfde soort formulieren, met dezelfde registraties, met dezelfde methodiek. Nou, en daarmee ja, versterken jullie elkaar enorm. Dus uh, ja, supermooi. Um, ja, vandaag of deze week is weliswaar het ECD opgeleverd, maar dat is niet een eindproduct. Eigenlijk zeg ik maar, weet je, dat is nu het fundament om digitaal te gaan werken en de zorg stap voor stap nog beter te maken. Het is wat dat betreft een hulpmiddel voor de zorg die jullie als zo enorm goed leveren, nog elke dag weer een stapje slimmer, beter en betrouwbaarder te maken. Um, ja, en laten we daar ook vooral gezamenlijk nog volgende stappen in gaan zetten om ook in de keten de samenwerking nog verder te verbeteren. I asina nos a yega final di otro edishon di Energia E Nieuws. Nos ke invitá bosan keda den sintonia awe nuebor Safe Space ku Zena. Awe ta nuebe di mart 2026, mi nomber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente di Energia E Nieuws i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi i tambe un bon siman. Danki p'e atenshon i te e próksimo bia.